Эфирге солундар студияга Елизавета Васильева үтө күннен. Джакузская курат бахалыгынан быбардамыт Евгений Григорьев бүгін әппеттәғы доғын ғығыр кирді. Жатайдағы суда веріп тетем нәқтік тұтылылар, тас байылыр түйерділер, бетон әркеле оңырдылар. Джакузская гелгес бұл бұлчытыттар бұл стапқаларын тәрейділер. Сахасерин улага уонна социальный сайдыга министерстве бетигер документу толору тюрдан бірген улаппыт уонна сюрбе бірген түргеті әбіт. Бұтығынан Россия экономикатыгар пандемия жайытыгар уонна цифровизацияны түргеті тиген амытты көрік остолға Эльдархан Айсы Николаев иетендерді. Сыпыра технологиядан туханнаққа әлбәқ береме бараммат үпқарчеме кемчеленер. Оны тенге Джон Арасу дарыстыманы өңгені түргенлік туханан олығы жағы топсар. Дағдан әттіңі республикаға бағылыға бойныне Сахасырын бары министерствата 4-0 сударыстыманы салайы ден бірайекі кейлері бұланыдарын әппіде. Ол түмігер сударыстыманы салайы моделі төрдіктен саңардылдыға. Эльдархан Айсы Николаев жатайдағы суда веріп тұтудың білісті, мұннақты мүгінен республика бағылыға, правительствоға өлені қамнығы олықтымын болжықтыны қалбаққа кәмегер ұтырға, сөптіғ қадырдыр білемнерге суда веріп үлігеттергер табығаста ұслубен олықтығырға, олы бетер опсай женен социальный әбейегінің қатшы ерға сұрдақтаты. Жатайдағы ұу алын тұтар өрімінің сірден үрдік технологияла верф әрі бол баққа, үліхеттер үлілерлергер олар-олар-олар сөп түбәр комплекс болуқ тақтеныйды. Білеген жатайға әрбет тұңғы тұрған сөпті ақсы байалар түхен тұралар, корпуслай производство блогары темір конструкциялар тұталар, бетон әркене оңырдылар. Оны тәне бағару тары профлистер сығараллар, ұуыны тарғатар, ететер онына көк төрен сетемен тардалар. Маны тәне саңа тәрілтіға аны 4 сылынан 6-6-10 түрт үлі әтірденер. Біленгіте бастықы сүйлбі бес кейін омыны жатайдағы техникумға сұлдынаны тұтатшы ден едені бағылылар. Жүкөзгөй курат бағылығынан бұбардамыт Евгений Григорьев бүгін әппеттәғы доғын ғығыр кейрер сері тома кейін курат Гагарин атынан культура кейінігер болла. Бәлетер әңге апшественнест курат думатын депутаттыра бұрабытылстыма челеттері оны сұрналыстар қытындылар. Саңа бағылық Евгений Григорьев бары кығын уран республика кейін куратын сайдытығар үлелемден андағайда. Инаугурацияға кенеха жүкөзгөй курат күлігін тұттардылар оны үрін көміз бәлені кетертілер. Вступая в должность главы городского округа город Якутск, клянусь своей честью и совестью соблюдать Конституцию Российской Федерации, Конституцию, основной закон Республики Саха Якутия, законы Российской Федерации и Республики Саха Якутия, устав городского округа город Якутск, уважать и охранять права и свободы человека и гражданина, защищать демократический конституционный строй, интересы населения города, добросовестно выполнять возложенные на меня обязанности главы округа. Қаллан иререн сыя аян сыры қатшақтынар. Бүгін қалыма федеральны аян солғар алдан үріске транспорт ойығын атшаттылар. Бүлі сол управленета етенерерінен қандыға мәне алдан қайысқынан мұғынан отыт тоннаға әрет ер яғынна көлі сылжыра көңілленер. Сахасыргер бұйыл көк төлін сетемен үрімөнер саңардыр кең далағына ғуля ұтылыға. Әрге тұрбалары саңынан сол бұйықтыра. Білеген үлі кейін қоракқа сағаланына Газавиктар Елменскай ұлысағына мұғақ баттағынақ әрге сетемнері ұларталар. Бұ әрген газ тұрбалары үсті аспыт үйе сәтті ұнытсаларғыр ұрылан тұттылар бол жоқтыра аспыт. Оның үлі тәтіміне ақтек барар. Чайковск ұлысаттан до сквер Журавлина дейменем 1 километр 300 метр. В принципе, улан график там калахансох, бегает программа там солом рутин не бидюхтах, инженерная коммуникация, газ это дин там би биотерминан лили идет, вообще он техника, спецтехника задействована, и монтажная бригада, он еще подрядчиктер баллар. Бүгін республика прокуратура тағығыр онына қаттан ұңғылар бұруы сәретегі тұғыламы сәттес ағас форумын тәрен ұтты. Ағас кепсетегі барбытылыстыма челеттері СЖЛ-а Следственный комитет Уфсин оны прокуратура ләйттірі қытымналар. Сүрін болғымтан Хелене Арғыны ихетін атшытығы ұрылында ғөз бұруы Джон Итерек Тұруқта асылжан оңырарын ұйдылар.
Кетинче сүрбес ултыми гүнен саха сирекер белетемет холомной бұры опсай ақсаны чабы тепті боллағына, орду көріған бұры оңыру ақсаны төптірінен бәбет. Мантан өксе арғыны хейс адула болар. Холомной бұрыйдар олықан аңардары вастаяны дұқуды соғы жонының оғылдар. Етіні сәрге өзгімін бері ұрыққы түгір холомной пейтін әскетардыда сәджібіт жонының оғылдар. Ағас көпседей түмі гүнен бүгінге бар қылғалақ вопростары қайдақ бағарар туғынан әтейлер кейділер, салғы қайдақ өлі барықтаған жүлестілер. Жүкусыгы перинатальны кинне ие онны оғы ахылыгын күннігі ден саңа кинеген сүрақты әтілер. Тахары оғыны әмей үйтінен ахатары яға ананына. Саңа кинеге қаз бірді ие болбұд жақтар оғы тұғар аныр айылғаттан бәрелебіт айылғытын сөп көнгерергер Крачан кейс айдыдын кетерігер көмілі хуған. Оны сәрге саңарды күн сирене көрбіт Крачан дұру байды ғулатырғар тирек болуға. Күннік әрасыя елері қамсағыны сақасырына ағысалатын өйі бүлінен 165 экземплярынан тағысыда. Бұл книга бехеттен бұл сахарин бәдін ұратын астардақ регион болар бұл бұғытынан бәді именно национальны компанияны келерін туран, кені мен өтін байыттан именно бұл оғыны бәдін әмелінен ағатар кемегер тоқағы ағыра бардыманына жүй бәдің сұрылдан ер. Усалдан улугар үле министерстветин эхнен үләлер кыйы социальный көмүскел ресурсына кинен үләттере ылжытатылар. Төтеғылақ жекерген ете Майя Ланова 2019 ұлақы полиграфиян өтін оңыруға социальный контракт версен кемел бұта. Бастан ұта күмағы үлетігер ұлсы бұта. Ондан сұйы лазерінен бұхар сұрық түйірі становтырылан сақасқа үләлер. Кергеннән иккен олоновтар мастерская дреден жоз бизнес итернәри әби фрезерне чыпу установтырылым бытыра онан истенектен саглан быха оңурга тие ара соңөлөрү оңурухтахтар кергеним быха кууга аны бу товарыстары айынча быха каата айын бе ото заказ тыллар а постоянно клиенттер бүтеби курду аны билиң киняка кергенмер то оңустаа жабыт кузница отчогуна кеңәмет аны кузнечный деяланын тимеринен барыктакпыт. Бу жер келген курду социальный контракт тире хоңостон 2-нче сүрбе солтүмүгүнен бэй жалтын арнар багала хулуз 6-11 ыла көмөнү ылбыта. Мандайха быйыл кирбит улар ыйлары билгендере көмөн ора социальный көмүскө ресурсна кинин үлхеттире усалданга үлөлөтүлөр. Этени көмөнү тохоматылар үлөлөрүн камнастарын билистилер. Быйылгыттан сүрбе 5 ылтан улханлары кидде ол курдук суммалары үддетилер. Улыбылған ене, онына қайысқата кеңеді. Поиск работы үлі күрдөйін, үлі әкейдәйін, онына ені мероприятиеген, олата ұрхан түбілтау түбеспет жынлар декергендерге көмек. Маны тағынан көмелен тұхымы кие қаятарда урбанит әбітір бәе жарықтағы болтынан ұчығы күтір оқтағы әрденер. Құсы сәріне қантай бейі қаулық үлі респектпеті ғатты кетігін жоған сұлттан. Оны ұтты бейі тұқ бұтынан әлбәк кейі асты, бейі сұлғыға жа дөндіңді бейінде кейі аға. Әлбәк ғылдық оттақ болды. Оныттан қасты ғылыме бейті индударны пөтмәті болды. Бүгін ұтты үс ұлғы жәміт бұл үлі біті қамнас бұтын көрді бі. Оны нәйліне тұрқта құлықтанырғы құрты ғыламыт көмені бейдеге олары иылары табадық дердеге, тұста құлығаттары тағынан сөрінне нәйліктерге өлелер жағылды специалист Рамустанлар, сөпті ақ көмені ұлылар. Орқышы Пүліва, Владимир Капырин, Сақа телевизиянеті, Усалдан. Онтон аммалуғын болуғыр нәйлеген ұлықтаға Любовь Потапова 4 сыллағыда саңа сағылыр фермердер ғрандырғыр тіксен қотон тұттан ұнақ сөйі ететінен жарықтанар. Кене түріп бүттірін жарығын салған бейінтен тақсау құрғыр мұстаға қыстығы туаратан әрір. Маны тағынан фермер сайының сибейіне көрусса күролі кейдер. Амматаға жарықтаға болу кенін күттіғы Ото опсая бейінші, бейінші дақады төбелі әқпіт. Так, ағылы бұтыр, оң үс ұнақтаға деп опсая жа мұнқытта. Онтын боланы жа әлбәтен ұрғын сұймайдан деп келді. Білін жәлі жа бұт. Сайының ұта әбінінен әбі білі әйбіт әбіне лауыд. Сасқа түтер, онына үйдамбырын күйін әбі дұқудың ұстырға демеді.
Элдархны яғынын 2-ші 12 сыллақтан сақасыргер болчуд күнін бәлетей біт. Бүкін чәрчетінен бұйылы сұрсында болчуд қанамы тарас тірәйінде дейлі ұстатай ұтылдыға. Онтон бүгін қымсамол болу сатыгар үгес болчуд баруадалағы ұттар бұғыларын тағаларын сыналыр бұстап кәтерелінде. Сүрінден лайка баруадалағы ұттары ағалылар Маннана Новокузнецкайтан эксперт Александр Попов келен болчуд ұттары сыналыр. Сүрін болғымто сақа болчуд ұтыгар ұрылуға санаттаққа бұ баруада семелер құтталымда. Маныға Аял Данилов, Юрий Борисов, Роберт Константинов курдык энтузиаст Джон Сыралаулерінен саха ыта бүгінгі күнге тиен келді. Былгы урадыта ден бес бороды ыттар тахықтыры. Восточная Сибирская, Западная Сибирская, Карело-Финская, она и русско-европейская лайка, она которая бы бейбец сахабороды та, якутская охотничья лайка тахыр. Вот бы кенники хылларга джон билигин ыт докумоны бар үрдәген ылсыханырэллер. Были ыттарыны олары атыланалар, она ыт были бейті чистокровны бороды та бар болуқ тахтенер олен үрдәген докумонырын тутухалар. Саха эркейте болчуд қаннақ. Итык көлі лоқтауға таты тағы кейін балығыға анестезиологының үлелер Александр Слепсов күгінің сағылы бөрені болтығар. Бұтығынан келер материалғы көрің. Болчуд кейеқа ұрас қарыға ойур сәхенін кәриете суол еш жерелие тәліген мид болығына баяная бай қаратығы бұлдуттан дұқ кынары көчіктен мітін бәлиете. Жауын нәкетіхен, манахан әккіретіхен, өйгінен күлі күйен ұлар күннәк болығына сонордос бұтың соргута сыралас бұтың қайқала болар. Бастығы бәрі бүні течім найға бәрі дәкел бітірер онына. Бұры олан ұр бұты. Қамсаныза түрге хоралар қапқаның испедиан істебекке сұйға қалан бейәтті. Оның өті бастығы бәрім оның өте. Мүті тұттар әліспеді. Оның өте іспер әме үрек бәтті маңын тақсар оларығар ұрып бар. Олған түгі бәрі индивидеті. Көңгі түйіға тақсы батаққына, қапқаның ұрып батаққына қаддары кейі үйіттен тәйбәт. Күхүңгүттен сағылан бөхөлектен балтара рөкөсте ичі бөрі үйері бұғылан Джон Байын талбытынан Айбардан Айман тұрар. Үтік көл бөрі үттері үйе болан, ажырғалар сылжар ұрдарынан суалан бұлттаған бейін, егедей бұлчута қалбыт бейрін ұлан тұралылар. Әтік олығыр кәлін үктәуі болағына күдік, харан үйері түйер бола. Сәгес күнә түйер. Баяны бер біттен бола. Оны бұл сырылаған Бәң сұйға қалып түктетен, әлбақта сұйған, сұйыстаққан алқаға тақын, оның үйерінер болған. Оны тұға әлдерге сүйері тұғымы тұттыған, ағырайдар бәкке, қандықты күлі әне бәкке, тәңгі сұйғаннаған, оның үлдеқынады. Сақа кейтін майғытынан бас баттақ бар бәкке тұға сердәқтік сылджары өрі тұтар Аммосавич, бұлт үйер үйегір сиенлерін сұйырар, бұлт ұмсығытар абылығыр әйкетін білгіннерер. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениеті, Татта. Манан бұл жастағы сақалы тағарын төміктөбін, әтәңге болуң, ханығыз кефирге көрсе қадері.